Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour madame. Bonjour monsieur Coindin. Koman i lé ? Lé bien, ou ? Ah, lé bien, lé bien, ou lé bien makiyé. Ah, mèrsi. Ah. Figir in pé fatigé, non ? Akoz, ou dor pa le soir, sa ? Fatigé. Néna in problèm ? Non, trè fatigé. Néna in nafèr i zèn aou ? Bin, bonpé nafèr i zèn amoin. Dan out tèt, sa i san pa tro bien ? Ah, bonpé, bonpé. Fo doktèr ? Ah, pa ditou, pa ditou. Pa ditou ? Pa ditou. Bin, mé konm tout domoun. Ah, défoi lé bon, défoi lé pa bien, alor. Ah oui, tout domoun, tou lé zour kan ou oi azot dan télé la, oubien kan ou oi azot dan shemin la, bin, lé oblizé fé in ti sourir, tousa, mé i vé pa dir. Parske tout domoun i va dan télé koméla. Bin, na bonpé d'moun i pas dan télé. Ah, dakor, alor, néna pi la figir la an... Non, néna défoi kan ou kroiz in pé d'moun la, ou koné pa, oh, li osi na son problèm. Ah, bin, oui. Problèm. Tu veux qu'on en parle ? Dis-moi. Non, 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 j'ai beaucoup de problèmes comme bonpé d'moun, parske vi la vi d'ozordi la, kisa la poin problèm, kisa ? Ah, ouais. Mé bon, le problèm lé pa la zordi. Problèm dan posh ? Le problèm lé pa la. Le problèm dan posh. Mé la poin posh dan rob la, akoz ou mèt in gran rob konmsa, ou ? Akoz tou lé zour mi oblizé mèt linz pli kourt. Bin oui, parske, hein, la ou la di amoin konmsa, zordi ou sa fé in nafèr pou sa mont si la tol parske na solèy. Bin, avèk sa la, in gran rob konmsa, koman sa mont si la tol anlèr, ou ? Bin, mi sé pa, va trap. Va trouv la solision. Oui, fé konm Madagascar, laba i fé kui manzé, linz, si lé kourt, machin, i zèn pa, hein. Hein. Bin oui. Ah bon. Donk, si néna in gran rob, lé pa grav, i zèn pa. Lé bon, alor. Alor, kosa sa fé zordi la ? Alor, zordi, madam Mimosa, ke tout le moun i koné bien, voilà, i sa fé in pin kari. Sé pa in kari, mé sé in nafèr ke dan tan lontan, domoun té yèm bien fé osi. Sé konfitir papay. Konfitir papay ? Voilà. Mé konfitir papay ke madam Mimosa i sa fé la, sé vréman konm domoun dan tan lontan té fé, i pran, i mèt de sik dési, i fé séshé dési tol, dési in goni, dési la vann, dési dé trik konmsa. Ah bon ? Voilà. Mé mi koné pa, ma la zamé vi, hein, par kont, hein, mi té antann domoun té parl, té di, té fé konmsa, ma déza manzé, mé mi koné pa ditou koman i fé. Donk, i fodré alé kas le papay la, la. Ouais. Ansuit, li sa va koup le papay, é ansuit, li sa mèt bouyi dan dolo. Apré, li sa fé kui dan le sik. Mi koné pa si li fé bouyi ou si li shod. Ouais. Mi koné pa. Bon, nou va domann ali talèr. Nou va voir tousa dan in instan. Voilà. Hein ? É aou, sa done in pé la min ? Bin oui, mi done in koudmin. Bin. Parske madam Mimosa, sé zanr de pèrsone i fé la kuizine tou lé zour, la. É tout bann zastis dan tan lontan, li koné li sa, non ? Bin, in pé li koné. Bin, pétèt ke li invant osi, apré li fé in pé a son manièr osi, hein, parske, bin oui. Ah bon ? Apré, ou gard amoin si koté konmsa. Bin, parske néna domoun i yèm modèrniz in ti pé lé shoz osi. Donk, pétèt ke nou koné pa koman li va fé, na suiv, nou va voir. Mé bon, nou va suiv, nou va voir, alor. Ok. Mé bon, alor, donk, zordi, sé konfitir papay. De madam Mimosa. Parske pétèt kèlkin d'ot domin i di anou, ali, si li anvi fé in konfitir papay, li fé pa parèy. Ah, mé kan li ariv si la tol konmsa, la, la, apré, la, li devien in konfitir, li, hein. Li lé in pé konm, ou koné bann ti, bann frui konfi, bann la i fé la. Ouais. Pé èt konmsa osi, hein. Ah bon ? Eh, nou va voir talèr. Nou va voir. Nou va voir. Bin, nou di konfitir parske lé sikré, épi pétèt ke nou pé manz avèk de pin, nou pé manz o ti déj, nou pé manz ali konmsa. Ouais. Ouais. Mé bon, alor. Pi mèt osi dan, bin, néna i fé sa konmsa, apré i mèt dan paté kréol. Hein ? Ah, dakor. Ouais, dé morso de papay antié, i mèt dan paté kréol. Ouais, ouais, ouais. Mé bon, alor. Bon, bin, nou sa kas le papay, alor. Ok. Anfin, nou anvoy madam Mimosa kas le papay, non ? La fine ramasé, fine kasé tout, li atann pa nou. Ah bon, li fine kasé ? La fine kasé tout. Li la pa atann amoin. Li la di anou konmsa, li sa kas papay. Ah, li la fine kasé. Ay, ay, ay. Ma la vi, li la kasé, ma la pran le tan trap le kaméra, kour dèrièr, madam Mimosa fine. Ah, li sé in madam, si ou vé fé in nafèr la, bin, fo ou lé dèrièr. Hein. Si ou lé pa dèrièr la, ni vi, ni koni, li fine fé son, ah oui. É li kri pa ou, hein ? Ouais. Li pas koté ou konmsi rien n'été. Mèm si ou néna in migèt par la pou alé tiré, pou alé tiré, li sa tiré tout de suit, hein ? Li tir, li apèl mèm pa ou, kan li ariv le ni la, la, si li fine pik ali, fine piké, mé li lé la. Mé bon, alor. Ok, alor. Bon, bin, nou sa tourn papay, alor. Tan mié, moin té pa anvi alé mont pié papay, moin, zordi. Ah, oulala. Hein, oui, parske apré, a shak foi, moin oblizé mont pié papay, ou rann kont ? Pié papay i mont pa dési. Ah bon ? ou pran in golèt, ou fé desann lo papay. Ouais, mé sé pié papay lé o, konm gro, gro pié papay nou néna isi la. Ou sekoué ali. Non, sekoué pa, sekou. Sekoué ali. Parske li trap pa lo kou, pié papay, non ? Mi koné pa, moin. Mé bon. Alé, nou sa oir in ti kou Madam Mimosa. Mé bon, sa oir in ti kou, alor. La, néna marmit lé si lo fé, néna dolo dedan. Lé normal ? Oui. Ah, lé normal alor. Moin mèt lo papay dedan. Sa, ou mèt lo papay dedan alor, hein ? Ah bin, ou la fine kas papay la, la, ou fine komans koupé tout. Oui, mi komans koupé. Hein. É ou la pa atann anou, i paré ou parti kas out papay ou mèm ? Bin, hein. Bin, ou té in ti pé an rotar. Nou té in ti pé an rotar. Voilà. Hein, ou la profité, ou parti kas out papay. Bin, moin pou fé kas out papay. Hein, lé bon. É la, kosa ou la fé èk papay la, ou la ? Bin, ma plisé, mé ma pou komans plisé, pa tout la fine plisé, la, ma pou komansé. Ou plis lo papay é apré ou koup par morso. Oui. Ah, dakor. Bin, si lé pti konmsa, mi rovandé. Kan lé konmsa, oui. Ah, bin sa, diré papay antié. Bin oui, sé papay antié, ouais. Sé bin in morso, ou koup an dé konmsa. Oui, konmsa alor. É ou anlèv pa lé grin. Ah, parske bann papay la, i fo lé grin. Néna pi la poin. Néna pi la poin. Ah, é sèt-la, lé zone. Oui, néna pi la poin. É kan lé zone konmsa, lé bon osi, bien, i fo kan lé vèr, lo papay. Non, kan lé zone, i pas parske par rapor sé in papay dir. In papay dir. Voilà, sé pa in papay tann. Ah bon ? Hein, é sa, sé kèl kalité papay sa ? Sé pa papay Colombo sa, parske papay Colombo lé pli long. Néna plizièr kalité papay Colombo. Ah. Néna in pé lé long, néna in pé lé, in afèr. Ah bon, alor. Mé sa, sé lo papay Colombo, parske gard la. Hein. Atann, ah, ou fine plis in morso ? Voilà. Ah, sa sé kan lé mir sa. Oui, sa, la, lé mir, lé bon. Voilà. Bin oui, sé in papay Colombo alor. Voilà. É sa sé bon an désèr alor, hein. Oui. Sa kan lé mir, hein. Oui. Parske nou, sa nou itiliz lot koté laba la, sé pa sa lé mir, sé sa lé vèr, hein. Sa pa fé konfitir. Hein, dakor. Mé bien, bien vèr oubien, parske néna dé kalité, sa lé vèr, néna sa lé vèr, é la ankor tann, néna ankor delé dedan, demoun i di la, sa lé pa bon sa, non ? I fo ke zis li lé ant lo mir é sa lé tann, non ? Non, mèm li lé tann, i fé, sé pou sa ma mèt dolo o fé. Ah, dakor. Tir son lé dedan. I fé bouyi ali in pé dolo sho. Ah, hein. Apré, mi zèt, apré la, mi fé bouyi de sik apré. Ah, dakor alor. Lé bon alor. Mé la, pou linstan, la ou plis ali, épi ou koup ali an dé ou an troi. Voilà. É la, mi oi ke la poin ditou, ditou de grin dedan, hein ? Non. Na bonpé de poin. Na bonpé. Mèm kan li lé mir osi, défoi, na pa tro le grin, li, non ? Non, parske ma plis, ma la koupé, té mir, la poin le grin ditou. La poin le grin ditou ? Non. Mé koman i fé pou avoir in pié papay la, si na poin le grin ? Lé anuiyan. Bin, la, i fo konmsi na le grin. Hein ? Na in pé na le grin. Na in pé, non. Parske donk, néna papay mal é papay fémèl, alor. Oui. Pa parske par rapor, pié papay té tro sharzé. Hein, kan li lé tro sharzé, na in pé pou le grin. Voilà, ki kouinsé. Hein, hein. Bin, na in pé i gingn le grin, in pé i gingn pa. Hein, dakor, alor, ok. Bon, mé la, sa ou koup lo papay, apré, mani talèr, alor. Bin oui, hein ? Talèr, i artourn. Mé bon, alor. Alé. Lo samdi nou té sava rod tamarin, avèk sa nou té fé in lo sikré. Lo samdi nou té sava rod tamarin, avèk sa nou té fé in lo sikré. Zot té di anou, bin la pa la marmay, gèt dan la kuizine, banna pou fé gato. Zot té di anou, bin la pa la marmay, gèt dan la kuizine, banna pou fé gato. Zot té zoué la rou, laba dési somin. Zot té zoué kanèt, koté pié tamarin. Donc, il était une fois. Donc quoi, tu as quelque chose à dire, toi ? Ouais, ouais, je vais faire une histoire. Sur le papaye ? Non. Tu vas faire une histoire ? Oui. Allez, raconte-nous ton histoire. Je vais raconter comme ça. Donc, non, c'est une histoire vraie. Une histoire vraie ? Oui, donc, un petit... Mais est-ce qu'une histoire est vraie ? Bah oui. Parce que... Non, mais je raconte une histoire. Ah, tu racontes une histoire. Ouais. D'accord. Donc, c'est l'histoire d'un petit garçon qui jouait au ballon tranquille dans la cour. Et là, un caméraman, Viens lui dire, eh ben, tu joues au ballon, toi ? Et puis après, il fait oui. Après, tu nous racontes une histoire ? Tu me cherches, là, non ? Et puis après, le caméraman, il fait... Là, on voit dans moi, ou là ? Et puis après, celui qui joue au foot, il fait au revoir. La, ou tann rod amoin, ou la, hein ? Ouais. Ah, ou gingn zonglé konmsa, ou ? Oui. Ah bon ? Hein. Eh, ou zoué dan kèl ékip, ou ? SDFA. Sé koi sa, SDFA ? Bin, akoz ou lé noir konmsa, ou ? Lé bon, la. Sé kèl ékip, sa ? C'est Saint-Denis. À Saint-Denis ? Ouais. É koman, Saint-Denis, konm lé ékri dovan lantré de Saint-Denis, Saint-Denis oubien Saint-Denis ? Saint-Denis. Ah, bin, ékout balon de kaméra konmsa, hein ? Alor, dan lékip Saint-Denis ? Ouais. Koman i apèl ? SDEFA. É dan kèl divizion, sa ? Ils viennent passer en première division. Première division ? Ouais, cette saison-là. Ah bon ? Divizion marmay 10 an ? Non, les grands. Ah, les grands, alors. Oui, nous, on est dans la première. Sé koi, SDFA, sé koi, Saint-Denis Football Club ? Saint-Denis, école de foot. Et le A, on sait pas c'est quoi. Ah bon ? Oui. Dakor, la. Bin, la pa gran, gran marmay laba, non ? Bah si. É ou, in ti marmay, ou ? Bah oui, mais il y a plusieurs catégories. Il y a les U9, il y a les U10, les U11, les U14, les U13, les U16 et les U20. UB40, la poin ? Non, il y a pas. Ah, y a pas UB40, alors ? Non. Ah, dakor. É toi, dan kèl U, toi ? U11. U11 ? U, sé koi ? U, c'est Unité ? Ouais. Ouais. Ah bon ? Union ? Union, ouais, union, unité. Tout ce qui commence par U, hein. Ça commence par U ? Ouais. Dakor, alor. Bin, alé, fé anou in ti zonglaz, alor. Et voilà, c'était moi. Au revoir. Ou fine koup in bonpé, la ? Fé in bonpé konmsa ? Oui, bin, lo sak, troi dedan. Hein. Bon. Oui, néna ankor in lot laba. Néna ankor in lot. É in pé lé zone, bien zone, hein ? Zone, mé lé dir kanmèm, hein. Lé dir kanmèm. Sé bann papay. É lé bon fé konfitir, sa ? Oui, sé bann papay fèrm, sa. Ah bon, sa lé fèrm, lé bon fé konfitir, alor. Hein ? Mèm si lé zone konmsa, sa va. Dakor. Lé bon, alor. Ok, alor. Eh bin, ousa sa va, ou, avèk out gran rob ? Ou fé pa ti rod papay, ou, zordi ? Bin non, ma di aou, madam Mimosa fine rodé. Hein, bin, donk sa mèt lo papay sèk si la... Bin, talèr nou va oir, si li di amoin mont anlèr, fo mèt, mi mont anlèr, mi sa mèt, moin. Mé ou la, ou na in rob, koman sa mont anlèr ? Eh, lès amoin trankil avèk mon rob, dakor ? Toultan néna problèm, ou. Lès amoin. Ah, bon, problèm avèk out rob, moin, di amoin konmsa, sa mont anlèr la tol. Koman sa mont anlèr la tol avèk in gran zafèr konmsa ? Bin, i zèn pa moin. Si in moun i gingn mont pié d'boi avèk in moitié short, avèk in rob, avèk machin, mi gingn. Ou gingn alor ? Mé bien sir. Bin, bon, alor. Nou va oir talèr. Nou va oir. Nou va oir talèr, kan li fé sèk lo papay si do fé la, hein ? Ou pou ri amoin la. Oui, ou tann ri amoin la. Ah, ou atann talèr la. Ou voi koman lé blan la ? Bin, atann talèr. Hein, atann talèr. Bin, fé mont. Koman ou di, talèr ou talèr ? Talèr. Atann talèr. Atann talèr. Atann talèr. In pé konm demoun i di, fé mont mon salèr. Bin. Konmsa alor. Ou fé mont mon salèr. Lé bon. É la, ou tann fé in ti koi la ? Sinon, marmay, mi fé frir dé, troi morso la kuis poulé pou marmay. Ah, dakor, alor. Lé bon. É apré, talèr, i fé lo papay. Konfitir. Bin. Konfitir de papay. Bin, voilà. É akoz a shak foi ou na in kou d'shové ? É nou di konfitir, pétèt sé, koman i di konfitir mèm ? Konfitir ? Alor, nou di konfitir, nou koné pa, nou, koman i di. Ah, lé bon, alor. Ou sinon, nou pé dir stèk papay. Grat tout, non, lé bon, dakor. Non, non, stèk papay, i marsh pa, i marsh pa ditou. É mé aou la, ou na vréman in problèm, vréman, ouais. Stèk papay a la konfitir. Alé. Alé, nou va dir sa konmsa. Ah, ou lé malad, sort lopital, ou. Stèk papay a la konfitir. Mé bon, alor, ok. Alé. In sak la fini. In sak papay la fini ? Bin, ankor inn. Mé kèl kantité papay sa fé la, alor ? Na pou manz pandan in moi la, alor ? Bin, konfitir, i manz pa in sèl zour, sa, i gat pa sa. Non. Hein. Ou mèt sa lé sèk, na sik dési, bin, ou mèt sèk, ou mèt dan bwat pou ramas. Hein. Bin, nana, ou lès in pé, in ti pé de sos, in pé de siro. Hein. Ou gingn mèt dan pin lo matin. Ah, dakor. Pin. Néna, sé la ki gingn mèt dan paté kréol osi. Oui. Sa, i mèt dan paté kréol osi. Oui. Hein. Dan pin, koman fo dir ? De bèr le matin, ou manz, lé bien bon, kan de pin lé sho. É lontan, kan té fé paté kréol, té fé sa avan ? Oui. Avan, kan i ariv Noèl, i fé paté kréol. La, in pé, kèk zour avan, i fé le papay konfi. I fé le konfitir avan. Ah, i fo fé an form de konfitir, apré mèt konfi. Apré, mèt dedan. Mèt sèk o solèy. Oui. É kan i fini mèt sèk o solèy la, li parèy in konfi, la. Voilà, apré mèt dan le paté kréol. Dan le paté kréol. Ouais. Mé la, mi sa pa fé de paté kréol, mi sa fé konfitir. Alor, fé konfitir, alor. Ben. É mèm in konfitir sèk o solèy, lé konfitir kan mèm, alor. Ben oui. Ah, dakor. É li rès dir oubien li vien in pé pli mou apré ? Ben, dir, i fo rédui ali dan le sik. Ah, i fo rédui ali dan le sik. Voilà, apré ou tir. Ah. Mèt sèk. Dakor. Lé bon. Ou tir sa ladan. La, lé bon, la, ou fine lav tout, la, alor ? Pa tout, in pé avan, la. La, ouais, in pé, voilà, pi apré, hein. É la, lo i bouy dopi talèr. Oui. Lo i bouy, hein, non ? Oui. Anfin, i bouy pa ankor, mé bien, bien sho, hein. Té bouy, té bouy, nou arèt de fé dsi. Ou arèt de fé. Ouais. É la, ou shod ali, alor, hein. Oui. Alor, ou mèt tout dedan, konmsa. Voilà. La, ou shod ali solman pou tir oubien ou lès ali in pé dedan, la ? Lès ali in pé dedan. Lès in pé dedan ? Voilà, lès in pé dedan, mi sa mèt in ti pé de fé dsou. Oui. Apré, mi tir, mi lav, apré la, mi mèt de, si fé, mi mèt, ben, le sik, in ti pé koi, vaniy osi. Vaniy, la poud la vaniy osi, la. La poud la vaniy osi, alor. Ben, apré, la, mi mèt de fé dsou, vèy ali, kan li mont, li mont, parske sa vid dan le fé, hein. Ah bon ? Ah oui, pou sa mèt de sik dedan, sa mont, sa fo bès de fé. Ah ben oui, mé avèk fé boi, koman sa bès de fé, sa ? Ben, ou ral in pé la brèz laba. Ah bon, lé bon, alor. La, ou mèt la dézièm parti, hein ? Oui. Mèm si néna in bon ti pé dedan, lé pa grav, alor. Oui. Parske la, lo la rofroidi, hein. Ben oui. Donk la, li va roshofé. Sa mèt in pé de fé dsou, oui, konmsa, li rovien bien. Kan mi tir ali dedan, la, an fin de kont, li fini atandri, li fini kui. Hein, hein. Apré, dakor, kan mi mèt le sik, ben, i rès bien kui in pé avèk le sik. Ouais. Kan li vien kui. La fimé la, li bès bien, hein. Ouais. La, mèt bon ti pé ladan, hein. Ah oui. Hein, i fé pa solman lontan ke nou donn koshon manzé. Té donn koshon papay konmsa manzé, lontan ? Fé bouy papay pou donn koshon manzé ? Ben, té bat avèk sonz, konflor. Hein. Ben, apré, té fé tout donn koshon. Ah bon ? Ben, lontan, té fé, nou, té fé sonz, é konflor, é, koman pou dir, fouyapin, ouais, banane. Fé bouy ? Oui. I mèt in pé de sèl pou bann koshon osi ? Non. Hein, koshon i manz pa de sèl, li. Non, té mèt konmsa. Konmsa, i fé bouy konmsa, fé bouy konmsa, apré, té donn koshon pou manzé. Viann patat osi, bat viann patat. Viann patat ? Ben, hein, ben, le pié banane osi. Pié banane ? I koup le pié banane, i plis, i tir bann gro boi o milié, i koup ali konmsa, i mèt kui avèk konflor. Ah bon ? Hein. Koshon, é ben, koshon, té i manz, hein. Hein, é i fo donn manzé koshon tou lé zour, apré ? Ben, nou té manz konflor, nou manz koshon. Ah bon ? Mon paran té mèt konflor dan la, konm la, mi trouv pi, hein. Ah. Mé avan, nou lavé konflor pou koshon, hein. Ben, kan konflor fine kui la, nou tir, granpèr té plis par morso dan nou, konflor té bèl, té bon, té sèk. Ah bon ? Hein. Mé konm la, i trouv pi. Ah ouais, i trouv pi, alor. Ouais. Mé koshon la, tou lé zour, té fé ali dan la manzé ? Ben oui, mé konm demoun, hein. É tou lé zour, fo rann manzé. Té donn in ropa. In ropa par zour ? In ropa par zour, épi dan kouran la zourné, i donn zèrb. I donn zèrb. Ouais. É koshon té manz zèrb osi lontan, alor ? Ben oui, viann patat, é fouraz zèrb. Parske koshon, ben, i manz pi zèrb, li. Ah ben, konm la, mi koné pa. Ouais. Konm la, ben, la viann koshon lontan, té méyèr konm la osi, hein. Ah, mé lontan, té in travay pou alé soign koshon, hein, parske kan té tir koshon la, sé pou manzé, parske pandan mi sé pa konbien de moi, té fine, Mé té tir koshon, té vann pa demoun zétranzé, té vann voizin, fami, sèr, frèr. Ah, dakor, alor pa zétranzé, alor, hein ? Non, té vann pa. Mé lavé poin osi pou vann zétranzé. Ah. Ouais, parske zot té soign zot mèm. Ah. Mé nou té soign parske mon granpèr lavé 24 koshon, 38 bèf. Ah bon ? É kabri, lavé, mi koné pi kabri konbien lavé, mé kabri lavé bonpé. Parske le matin, sé moin té amenn dann zèrb tou lé matin avèk bèf. Ah bon ? Té défann mèm avèk la kord ou sa va, lézot té suiv aou dèrièr. Ah bon ? Ah. Té mèt dann zèrb, dakor, foré Digen. É manzé té vréman bon, la viann té méyèr ke mintnan ? Ah ben oui, méyèr koméla. Épi demoun té tonm pa malad, donk koméla i doi manzé zafèr, la protéine dedan, é sa, zafèr dedan. Mé lontan, avèk tout zafèr bann pork té manz, la koshon té manz, hein. Parske i di pork lé dann marmit é koshon dann park, hein. Le koshon, donk, du kou, li, kan té manz zéskargo é tout sa la, té pa in pé malsin, tout sa, hein ? Parske té bouy in pé zéskargo osi pou koshon tout, non ? Mon granpèr té donn pa zéskargo, hein. Hein. É koman la vi, mi la zamé donn zéskargo. Ah bon ? Parske nou té donn konflor, sousou é banane. Oui, parske zot lavé la tèr pou planté. Voilà. Hein ? Mé lézot, mi koné pa, hein. Hein ? Pétèt lézot i donn osi, parske moin, mi koné pa. Parske nou la pa donn sa, nou la donn, Ah bon ? É papay osi té donn alor, hein ? Oui. Té donn papay. Papay mir, papay vèr, tout, hein. Kan lé vèr, té fé bouyi. Lo mien i kui pa, hein. Lo mien té pa kui, lo mien té trap, té mèt dan pak konmsa. É té manz papay mir ? Oui, té manz. Ah bon ? Bin, kan lé vèr, té mèt avèk manzé, avèk konflor, avèk sonz, tousa, té fé kui. Ah. Ouais. Dakor, alor. La fé la osi, shoushou la. Hein. I di sa, nana lo patat sa, patat shoushou. Ba oui, patat shoushou, oui. Bin, nou té pa sa, té donn koshon osi. Ah bon ? Bin. Koméla, i manz patat shoushou, non ? Mé, pi avan, i manz. Hein, i mèt dan la viann ? Mé la viann, fé bouyi tèl k'lé konmsa, avèk de sèl. Ah, dakor, alor. Ouais. Hein. É la, ou kouv pa li ditou, la, hein ? Ou kouv pa li ? Sa romèt do fé dsou pou li kui. Romèt do fé ? Bin, lé bon. La, ou kouv. La, ou kouv ali, ou la mèt in pé d'fé dsou, hein ? Voilà. É la, ou lès ali kui in pé, hein ? Lès ali kui in pé, apré, in instan, ou tir ali. In instan, ou tir ali. Omoin konbien d'tan la, apépré la ? 15 minit, 10 minit, konmsa ? 15 minit. 15 minit. Non, parske lo papay lé bien dir. Lé bien dir, hein ? Ouais. La, lé bon, la, nou la fine pas omoin 30 minit, la, fé. Bin. Ah oui, la, li bouyi bien, hein. La, fine bien shodé, hein. Mèm pa shodé. La, kan ou pik konmsa dedan, la, ou san ke lé bon, la. Oui, lé bon. Lé bon, la. É lé lour, sa. Ah ouais. Gard sa, la grosèr lé. Sé in marmit papay, sa. Ah, ou anlèv tout dolo dedan. Sé dolo, sa, la ? Mé la, nou na konfitir papay pou manz pandan in an, non ? Non, mé pa sa, sé in pé. Pa sa, sé in pé. La pi dolo dedan, la. Mèt lo sik dési. Mèt lo sik dési. Ou va mèt in pé la, hein. Lo samdi nou té sava rod tamarin, avèk sa nou té fé in lo sikré. Lo samdi nou té sava rod tamarin, avèk sa nou té fé in lo sikré. Nout té di anou, bin la pa la marmay. Sa sé la vaniy, sa, alor, hein ? Banna pou fé gato. Sa té di anou, bin la pa la marmay. Sé la poud vaniy. Ou soi la poud vaniy, ou ? Moin, sé dan zafèr la. Moin, sé 85 centimes. Ah, i vann la poud vaniy konmsa, la, dan in ti sashé. I sort Madagaskar, sa. Bin, mi koné pa, moin. Ouais. Momon la ashté isi, mé mi koné pa si i vann la. É la, ou mèt bien la poud vaniy dedan, hein, parske i donn in bon ti gou de vaniy. Kan li bouyi, bin, lé dosou, hein. Ouais, ouais. Dosou osi, i gingn. Parske ou la pa rienk la poud vaniy, parske moin, ou na la vaniy osi, non ? Oui, na la vaniy osi, sa la in ti pé dan la po, i donn méyèr gou. É la, ou koup par morso konmsa ? Oui. Koup par morso. É sa, la vaniy, ousa ou la gingn sa ? Ou la ashté marshé forin osi ? Bin, sé la, sa, la vaniy, sa, ah, ou mèm la donn amoin sa. Hein, sa, nou na in kamarad. Voilà. Voilà, sé ou mèm la donn amoin. I sort laba dan lo sid, la amenn sa. Voilà. Hein ? Ouais, la, ou la gingn par dési. La. Voilà. É la, ou sa mèt de sik dedan. Mèt lo sik. Sa, sé in sashé 1 kilo, sa, hein ? Oui. Parske i fé in bon pé de sik dedan. Ah oui. É la, in sashé 1 kilo konmsa, la, asé sa, ou i fo ankor ? Ah, mé la, sa mèt ankor ? Oui. Ankor in ot, ankor 2 kilo. La, si i fé pa mont nout diabèt, la, i fé monté, hein ? Mé sa, moin na diabèt, hein ? Sa, la diabèt, alor, hein ? Alé, gard sa, sa de sik, sa. Erèzman, nou viv sur in il ousa na la kann a sik, hein, é ke lo sik lé pa tro, tro shèr, parske sinon sa, ankor, ankor. Sé pasé. La pasé ankor 3 kilo de sik. Non, parske fo bien, li lé bien, apré pou li rédi. Pou li rédi, fo bien de sik, alor, hein. Parske apré, sa larg, sé sa, sa larg dolo, sa larg, larg, kan lo papay la fini bouyi, oui, li na dolo, mé kan li larg, Èk lo sik, li fé in karamèl si ou vé bien. In karamèl. Apré, fo mi bril lo sik osi, in, pou li rouzi. Fo bril lo sik ? Oui. Ah bon, dakor, in. Mé la, lo sik i kouv bien. Voilà. É la, domoun sa gard sa, la, sa di aou konmsa, Madam Mimosa, ou lé sir, i fo tout sa sik ladan la, in ? Zot i voi, zot i vien gouté. Vien gouté, zot i vien gouté alor, in ? Ah, ou koné zafèr, ou, in ? Ouais. Ah, ouais. É pa promié foi ou fé, non, lé papay o sik, in ? Lé pa lo promié foi, oui. In ? Mé li fé plizièr foi é la touzour réisi, mi kroi pa si la i réisira pa. Ah, ouais, ouais, ouais. É sa, ou fé konmsa, o né konmsa, ou mezir pa koman fransé i fé la, non, pa la kantité papay, mi koné. Ou koné tout suit. Voilà. La, sa i kui in ti pé, la. Sa va mèt in pé d'fé dsou. In pé d'fé dsou. Apré, konm sa, i fine bien, lo sik i fine bien zafèr dedan, fo mi bril in pé sik, fé in karamèl, ouais, pou vid dési, pou li rouzi, pou li rouzi. Ah, dakor. San sa, in karamèl. Ou bril lo sik ousa ? Ou bril lo sik fé d'gaz lot koté, la ? Oui, ou fé karamèl dan in kastrol. Ouais. Apré, bin, ou vid dési. Apré, vid dési, alor, in. Voilà. É bon, apré, mèt sèk apré su fé, su la tol. Voilà. I fo li bien randi dedan. Ouais. Apré, mèt sèk. Parske ni la, laba, li atann rienk sa mèm, in, pou alé mèt dési la tol. Mèt la tol. Bin, mèt la tol. Bin, in instan, donn ali. Ah, donn ali in instan, alor. Oui. É bon, alor. La, ou fors in pé de boi dsou, in ? Oui. Omoin, konmsa, na in pé, lo fé lé bien for, in ? Ah oui, la, i fo fé la pou li pli la. Parske domoun i fé su lo gaz, é parèy, i fo li fors in ti pé lo gaz. Ah oui, la, i fo véyé, parske linstan sa i mont, sa i vid dan lo fé, in. Ah bon ? Kouvèrtir la, sa i mont anlèr linstan, alor. Sa i tir apré, in. In. Sa, kouvèrtir, apré, mèt pi. Mèt pi kouvèrtir apré ? Non. Ah, lé bon, la. In instan, regard. Atandan sa, li la fé, in. Sa fé in ti zafèr pou zot manzé. In. Dé ti pistash bouyi. Koman in pistash bouyi ? Pistash bouyi. In, parske ou gingn pistash fré ? Bin, ma la ashté. In. Ah bon ? Sa, sé pou se matin. In. É koman i lé sa ? Ah ouais, pistash fré konmsa alor. In. Mé la ou sa fé lo pistash avèk la po, tout avèk, ah, ou dé... Oui, fé bouyi, mèt in ti pé d'sèl dedan, ouais. Ah, ou fé bouyi, mèt in ti pé d'sèl dedan alor. Fo lavé solman, sa lavé. Fo lavé ? Ouais. In. Lav ali, bon. É sa, ou ashté ousa, marshé forin Chaudron, sa, ou ashté se matin, in ? Marshé forin Chaudron. Ou parti marshé forin Chaudron se matin ? Oui, parti marshé forin Chaudron, bin la, mi sava lav lo pistash. In. Mi mèt bouyi. In. Néna in ti pé d'sèl solman dedan, alor ? Oui, in pé d'sèl. É apré, lé bon ? Oui. Ah, dakor, apré, lé bon. Lo tan lo papay i kui. Lé bon. Lo tan papay i kui, apré, rien pou fé. In. Grignot touzour. Grignot touzour in pé kakawèt. Ouais. In, bann zorèy i apèl sa kakawèt, in. Ouais. Kréol i apèl pistash. In, konm di Jean-Pierre Boyer. Bin, nou fé in ti koukou Jean-Pierre Boyer. Ouais. In. Pou sak i yèm lo pistash. Mé épi, pétèt i yèm pa, in. In. É néna in pé ki griyé osi konmsa avèk la kok, non ? Ah, bin, pa sa. Bin. Sa lé sèk. Sa lé sèk. Oui. Ah, dakor. Sa, donk, fo in pé tann sa, in. Tann sa. In. Ou la koni ousa, ti done, in moun té vann pistash, moun té apèl Nasien. Ah, boug la, la té fé griy son pistash, apré té vann. Lontan lavé football, sa ti done, MJC, sa ti done, la, in, kan banna té zoué la, in. Té fé griy son pistash lo matin, apré té vann laprémidi. Sint-André, mi koné navé inn, mé mi koné pa si i vann ankor. In, pistash griyé ? Oui. Sa, avèk la kok. Oui, avèk la kok, non. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, mé la, i fo ashté pistash dan lo marshé, dan Carrefour, dan Score é tout sa. Ouais. Alor ke lontan, lé pa parèy, in. Ouais, pa parèy. Ouais, kan li vien griyé, lé méyèr. Ah oui. La ou lav ali bien konmsa, mé de tout fason, mèm si ou lav ali tro, tro, tro bien, lé pa grav, parske sé pa la po nou manz, in, sé sa néna dedan. Mé non, mé kan li bouyi, li pèt. Ah, li pèt, alor. Si néna in pé la tèr dedan, pa lavé, bin, i rant dedan. Ah, dakor, alor. Ah, mèm kan li bouyi, tout i rant dedan. Ah, donk sé pou sa k'i fo lav ali bien konmsa. Parske ou mèt lo sèl dési, la, dési, lo sèl i rant pa dedan, la. In. Donk, koman ou fé pou manzé ? Ah, dakor. Donk, sa vé dir, kan li pèt konmsa, kan li lé o fé, alor lo sèl i rant in ti pé dedan, la, in. Bin, lo sèl i rant in ti pé dedan, mé si néna la bou i rant dedan, i fo lavé. Ah, dakor. Sé pou sa i sort dan la bou. Mé bon. Bon, mi rovien in instan, alor. Lé bon. Lé bon. Lé bouyi ? Ah non, la, pankor bon. Pankor bon, la ? In. Mé la, na lontan de fé la, i pran tou. Mi kroi pa. De boi la fine izé, la pi de boi. La mèt ankor dot boi a koté, mé la shanj koulèr solman, in. Ah oui. De sik la, la, desann li. Ouais. Sa, sé in lo sikré, sa, in. De lo la, in. É la, i fo li kui ankor konmsa. Bien, bien, bien mèm. La, in ti pé dolo, in. In. Mé parèy, lo sik la pasé ankor dedan, la. 3 kilo d'sik ou mèt andan la ? 4. 4 kilo ? Ah. Fo alé ziska 6 kilo ? Bin oui, le sizièm, sa fé le karamèl pou la desi. Hein ? Oui, oui. La, fo ankor fé la dsou, hein. I fo ankor fé, apré, fo lès ali ankor in pé ? Bin, in foi sa gingn fé sa kay dann solèy, desi aswar. Ah bon ? Bin, kan i sra bon la, le solèy la pi, hein. Le solèy la pi. Mé gard in kou solèy la. Mé si ankor i sra bon, nora pi solèy. Ah, bin, solèy la, dan in instan, va koushé, hein, dan 2 ou 3 zèr d'tan, hein. Ah oui. Oté. Koi fé ? Madam Mimosa la, hein, nou koné kan li fé kui kari, li èm de luil. Hein. Mé kan li fé in afèr sikré la, li èm de sik, li, hein. Ah bon ? 3 kilo d'sik la pasé, fo mèt 4 kilo. La fine mèt 4 la aktièlman. 4 kilo fini ? Ouais. Sinkièm kilo, i sa mèt ? Bin, la di li amenn 6 kilo. Mon Dié Ségnèr. Mé ou la vi la kantité osi papa i mèt dedan. Oui, sé vré. Fo in bon ti pé d'sik. Ouais. Mé apré, ou rod poukosa ékri la diabèt. La Rényon, la, bonpé diabèt. La diabèt, la diabèt. Ah la la, la diabèt. La diabèt, ah la. Ouais. Demoun La Rényon, i èm salé é i èm sikré. I èm sikré. Donk, i fo nou soign anou in pé. Moin d'sik, moin d'sèl. Voilà. Zot lopital. Ah, lo kréol isi la, li, non, li gard pa sa, li, isi, néna demoun, lé vré, hein, i fé atansion kan mèm in ti pé de luil, i fé atansion le sèl, tousa. Ah. Mé néna demoun i fé pa atansion, i di, ouais, i rès dé zour pou viv la, alé, anvoyé. Ouais, mé fo fé atansion, mèm lo dé zour i rès a viv. Sé la santé. Imazine k'ou viv pandan 2 zour, mé ou viv andikapé, ou lé pa bien, ou lé malad tou lé zour. É maléré, hein. Vo myé pandan out vi, ou fé in ti pé atansion, ouais, ou manz pa tro d'sik, ou manz pa tro d'sèl. Voilà. Hein ? Tro atansion, lé pa bon non pli. Mé in ti pé atansion, fo fé. É nou di sa demoun la, la, èske nou fé, nou ? Ah, moin, mi fé atansion, moin. Fé atansion ? Ah oui. Ah. Bin, parske demoun, kan i trouv amoin dan shemin, i di, té, nou té kroi ou té in bèl kafrine, alé oir, rogard koman ou lé. Bin, mi fé in ti pé atansion. Ah la la, ah la la. Anfin, ou na in rob zordi, ou la pa tro sou la grosi in pé. Parske dèrnié tan, ou la mégri in pé. Oui, ma mégri in ti pé, mé mi fé in ti pé atansion. Malgré zot i oi mi manz in paké dan télé la, ouais, mé mi fé in ti pé atansion. Ah, voilà. Lé bon alor, OK alor, hein. Bon, bin, nou kontinié la kuizine, alor. Bon, bin, konm i di, lalkol, fo boir avèk modérasion. Le sik, i fo prann avèk modérasion. De luil, i fo fé atansion, prann avèk modérasion osi, in ti pé, pa tro. É de sèl osi, parèy. 7 gram par zour é non pa 14 gram, konm tout lé kréol i fé, hein. Voilà, parske la santé lé inportan. Mé atann, dan télé, sa, mi arépèt, hein. Bin, in ot télé. Zot in bon télé, sa, hein. I di, kan lé bon, fo répété. Kan lé pa bon, lès de koté. Mé atann, in bon télé, i di konmsa ke le kréol, i manz 14 gram de sèl par zour, alor ke la moiyèn, sé 7 zour. Alor, mi arépèt a tout le moun. Omoin, konmsa, tout le moun i koné. Bin voilà, tout le moun i koné. Hein, olié mèt dé pinsé de sèl, mèt inn. Ouais. Olié mèt 3 kuiyèr a soup de sèl dan zot kari, mèt dé. Mèt inn solman. Mèt dé. Mèt dé. Inn é dmi, alor. Fé in moiyèn. Bin oui, voilà. Hein ? Hein ? Mé bon, omoin, la vi pli vié. Ki sé ? Nou gingn rakont zistoir demoun pli lontan. Bin voilà, si nou na sèt shans-la, se sré bien. Mé bon, alor, eh, lès madam Mimosa alé fé ankor son... Lès alé préparé. Li préparé. Ouais, ouais. Bin, i fo koné ali. Bin, ma fé spor, moin, pou sa mi koné. Bin, suiv ali, parske madam la, i kour, i kour, i kour, i kour. Lé bon, alor, hein. La, nou alé di, parske sa nou fé. Atann, rod de boi, ya. Kosa ou fé èk de boi, la ? Sa mèt de boi desi. Sa mèt de boi ? Parske i fo vréman na de fé pou li, alor. Ah oui, sé pa de fé, voilà, i kui pa, li. I kui pa ? Ouais. Fo avoir de fé dsou. Ouais. Mi antann li la, li di konmsa, madam Mimosa i èm dé sik la. Hein. Mi manz pa in ta d'sik, hein. Hein. Parske pankor lo gro marmit papa, i mi sa manz tousèl. Non. Ah, té, voilà, oui, hein. Voilà. Mi partaz. Hein. Épi, mi manz in ti bout, in ti transh le midi. Sé tou. Kan ma fine manzé, mi manz in ti transh, mé pa tou lé zour mi sa manz sa. Bin oui. Sé sa, moin la diabèt. Mé dé sèl, dé sèl, dé sèl, fo manzé in ti pé. Non, dé sèl, mi manz, mé pa tro. Par kont, i paré de luil, ou yèm bien. Bin, de luil, fo mèt dan lo kari pou fé kui kari. Si ou pran luil, lo kari i bril. Hein. I krout. Mé apré, ou tir luil, hein. Ou tir luil apré, la. Bin, ou tir luil osi. I paré in bon kréol, i fé kui, i mèt de luil. Kari, voilà, i fo mèt bien luil. Hein, in kari, d'apré luil, sé in kari zorèy. Voilà. Hein, kan in zorèy i fé in kari kréol. Ou pa bann zorèy koman lé blèm ? Ah, sé akoz de luil, alor. Bin alor, parske kari lé san gou, la, nout zorèy la lé blèm. Ah bon, alor. Gard anou. Eh, fo pa di sa, madam. Eh, gard nout koulèr, koulèr zorèy. Ah. Zamé lé pa parèy. Ah bon ? Eh, sé de luil ki fé tout la koulèr, alor. Voilà. Ah, nou na nout koulèr parske nou manz pa de luil, nou, hein. Ma di aou, nou fé kui lo kari de luil, mé nou, pa, nou tir sa dan lo morso de viann. Ouais, ouais. Sa va. Hein, hein. Sa lé pa dan lo morso de viann. Mé bon, alor, OK, alor. Bin, OK. É ou manz bonpé de luil, ou ? Chou, té bon lontan, di madam la, té. Hein. Ah, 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 la di, ah, bann zorèy la lé blèm. Hein. Bon, sé na dé troi zorèy la pou ékouté. Pran pa sa konmsa. Mé zorèy, nou la u la dèrnièr foi la. Koman té apèl li, Gwen ? gingouin. Ouais, banna i fé samoussa la, ou rapèl ? Ah oui, sé vré. Té, sa té blan sa, hein ? Oui, bin. Ou la vi kan landormi la pas si son kor, landormi ni blan parèy. Ouais, mé lété blan, mé lété bon. Voilà, parske i pé èt blan, ou rogard, ou di, té, lé pa zoli, mé apré, kan ou gout, lé fad. Mé laba, lété blan, mé lété bon. Kosa té blan ? Lo samoussa. Ah bon, alor, kan té lo fom zorèy, moin. Oté. Non, mé lo fom zorèy té blan, kan mèm. Mé té parl di fom zorèy, la. Ah, ou té parl lo fom zorèy, la. Mé bien sir, moin pa di aou konmsa. Alor, nou lé la. Landormi la mont isi. Non, atann. Landormi ni blan. Nou lé dan lémision ousa nou parl de manzé, é ou parl amoin lo fom blan. Non, mé lo fom lé vréman blan. Eh, lontan, nou di, ba, té rosanm in kashé laspirine. Ali té rosanm pa in kashé laspirine, sé kan la poud savon, i mèt dan, Oté, bin, arèt in pé, té, i mèt dan mashine a lavé pou nétoiy linz, la. Ah, té arèt in pé, té, kosa i vé dir, zafèr domoun konmsa, la. Oui, mé pa di, hein, li la mèt in landormi, ah, ouais, ti madam la, li antann aou la, li trouv aou dan somin, atansion aou. Non, la fine rant an Frans, laba, li. Apré, moin, hein, voilà la vidéo nou té fé la, la, moin anvoy pou li apré. Mé bon, inkièt pa. Bin oui, mé an plis, nou, atann, ma koz fransé, konmsa, li va bien konprann. In zorèy i konpran la plézantri, konm la poin bonpé. Ali konpran bien. Mé ou koz kréol konmsa, kosa li sa konprann, fo lo moun. Li konpran, li. Li lé blan, parèy la poud savon i mèt dan mashine a lavé, é lo landormi la mont si li, la ni blan parèy ke li. Oté, bin arèt in pé, sa i apèl di moukataz, sa, arèt in pé. Mé non, ah, arèt in pé, non. Mé non, mé non, mé sé parske li manz pa bonpé de luil. Ah, non, non, non. Non, li manz pa bonpé de luil. Non, non, non. Parske madam Mimosa la di konmsa, domoun i manz de luil, i rès pa blèm konmsa. Marmay, arèt azot, lé bien koz dési domoun, mé in pé pa tro. De luil èk zépis osi, voilà, de luil èk zépis, i donn la koulèr. Voilà. Alor, si moin manz blèm, manz bouyi, nou kui sa vapèr, sé toutafé normal, ou lé blèm parèy domoun lopital, hein. Ah, dakor, la. Ah, ou koné manzé lopital ? Ou koné manzé lopital ? Hein ? Hein, manzé lopital laba, la. Lopital Sainte-Clotilde laba, ou koné pa manzé koman i lé ? Si, mi koné. Hein. Bin. Eh, poison la, i pran lo gou ditou la. Oui. Lété ankor konzélé a lintérièr la. Ou la gouté, ouais ? Moin la gouté, bin, ma ni fé in tour, ma ni gouté. Ou la apèl amoin, di amoin konmsa, vien, omoin in zour, kan in ti moukataz pou gingn fé. Non, ma pa di aou sa. Ou lé mantèr, té, arèt in pé. Non, mé atann, la, di konmsa. Ou wa bann domoun i fé kui manzé dan lopital la, sirtou lopital Sainte-Clotilde la, la, anvoy zot isi, nou la donn dé kou. Voilà, sa nou la di. Voilà, sa nou la di. Oui. É lo bann moun la di anou lé vré, la di zot i vien, vien vréman. Zot i vien. Ouais. Apré, la, sé in kou. Mé ou koné lopital, fo pa manz de sèl, fo pa manz de luil, non, mé fo évité, atann, bin, lé normal, té. Donk, sé pou sa, i pas in éspès bouyon, lé pa bon ditou. Oui, mé sé pou nout santé mèm. Donk, lopital la, hein, ouais, pou nout santé, mé lopital la, hein, déza, ou ariv laba, ou na doulèr, koi sort, ou na doulèr dan lo vant parske ou pa manzé ditou. Non, bin, lé konmsa. Banna i pé pa donn aou in afèr salé, in afèr tro gra, lé normal, oté. Ouais, ouais. Bin, talèr va di koi ankor ? Mé donn in afèr lé kui, omoin. Bin, lé kui. Poison la, té konzélé andan. Non, bin, i ariv demoun, la pa bien shof lo nafèr, la donn aou in pé, bin, kosa ou vé i fé ? Ah, ou di, ou. Lé konmsa, hein ? Ou la di amoin konmsa, ou sa di dan télé. Ah, ou la di, ou di. Amoin, ma la di aou, ou koz pa for. Ma di ou koz pa for. Mé mi koz pa for, moin. Bon, ou koz for, ou di partou. Mé fo arété, souplé. Mé bon, nou va arété, alor. Alé, arèt èk sa, donk. Arèt èk sa. Talèr, banna va di koué, machin. In zour, mi rant lopital la, banna koué va donn amoin nafèr pou manzé. Tir amoin dirèk. Kine amoin dirèk la. Kas pa la tèt, ma amenn nafèr pou manzé, moin. Atann aou. Ah, ah, ma kashèt dan in sak pou mami. Lopital bien zanti, lopital donn nou bon manzé pou manzé. Dakor, nou koz Morisien, ou la parti lopital Moris ou koi ? Non, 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 i fé plis, koman dir ? Plis myé. Voilà, é plis, in ti pé, in ti pé, voilà, in ti pé plis poétik, la fason ou di, ouais. Ah bon ? Lopital bien zanti, korèk, zot ti zafèr, ti manzé, pé alé, ouais. Mé bon, bin, lé normal, ou lé, konm di, ou lé an mod maladi, ou lé an konvalésans, donk, ou lé, i sa pa pas aou kabri masalé, bouyon larson, é gro kari poison épisé, lé normal, ok. Mé i pé mèt in ti pé plis lontan, si i fé, omoin, konmsa, kan i donn aou, lé pa konzélé andan. Bin, lé konmsa, néna défoi, i ariv, ou néna in pla la, la réshof moin, machin, mé bon, nou reprosh pa zot pou sa, lé pa. Ouais, non, i reprosh pa zot, voilà, lé pa. I di solman, i reprosh pa. I di, voilà. Mé lintéré, lé pa sa. Non, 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 okin intéré. Kontrèr. Ouais, é apré, la port lé ouvèr, si zot i vé aprann, vien aprann isi. Lé bon ? Ok. Lé bon, alor. Bonjour, Daniel. Bonjour. Ouais. Ah, ou lé pré samdi, dimansh, ou tou lé zour, ou rod la pay mèm, ou ? Parske bann shoval la, i manz tou lé zour. Ah, bin, tazantan, nou, ouais, la pay dimansh. Tazantan. É la, koman ou fé la ? Le matin èk le soir oubien le matin, midi é soir ? Ah, bin, le matin, kan la fé, konm la, le passion la. Ah ouais. Apré, mi pas, mi gard in pé, in pé le foin. In pé le foin le matin ? Apré, vèr 10 èr, kan mi gard in pé la pay. 10 èr, in pé la pay, pou le soir, kan in pé la pay. Apré-midi, apré, i pas in pé. Ah, hein. Apré, le travay, la, le soir. Ah bon, alor ? Ah, dakor, alor. Soval na sis lèstoma ? Ah bon ? Donk, fo ay sis foi par zour, alor ? Ah. Pa parèy bèf. Ah, li rumine pa, li. Hein ? Ah. La, ou fé lo karamèl, hein ? Oui. Ou pé mèt de sik, koi, dan dolo ? Non, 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 pa dan dolo. Rienk lo sik solman, sa, alor ? Oui, lo sik, ou mèt dan in kasrol sho. Ah. É apré, ou tourn, ou tourn, ou tourn, ou tourn. Oui, tourn ali. É li fine karamèl apré. Apré, sa ni rouz. Sa ni rouz, hein ? Bin oui, fé in pé otour, fé in pé, li la fé. Ah. Mé la, li lé pankor bien, hein. Ah. Pou linstan, pou... Bin, bon, nou atann in ti pé, la. Oui. Ou la mèt pistash dan lo fé, alor ? Oui, fine. Ou fine mèt dan lo fé, alor, pistash. É la, li bouy. Oui. Ou la mèt in ti pé dolo avèk de sèl dedan, alor ? Avèk de sèl. Oui. É la, fo bouy bien, sa i fé désann in ti pé dolo. Oui. Sa i désann, parske bon, la, parske lo bon ti moman, li lé shofé. Ah. Dakor, alor, mé bon. Laba, i fo pa lès. É la, i fo tourné toultan out karamèl, la ? Bin, i fo vèy ali, i fo vèy ali, i fo tourné ali toultan. Bin. Fo pa li fé in gazon. Hein ? La, pou sa, anfin, ou aroz ali par dési apré ? Bin, pou rann lo papay roz. Ah, dakor, la. Bien roz, la fé pa san sa, la. Mé mi kroi pa si sa na asé, parske na tro laba. Ah, dakor. Papay. Sa, i fo dé foi konmsa ? Oui. É la, o total, konbien kilo ou la mèt andan, la, de sik, la, hein ? Sa, 1 kilo. In sashé antié, sa ? Oui. Ah, bon. Lo sik lé bon ? Oui. La fini, alor ? Oui. Ah, lé bien rouz, la. La, sé in vré karamèl, hein ? Ah, oui. Ah ouais, déza, lodèr osi i san, hein ? I san lodèr de sik, hein ? I fé pans amoin in pé kan lontan nou té sava bat karé a koté lizine Boi Rouz, la, hein ? Té san in pé sèt odèr la, hein ? La, si ou na pistash, hein, oubien badamié. Hein, badamié. Ou la kas bann ti grin midi, hein ? Hein. Ou larg dedan, i fé kolodan, la. Sé kolodan ? Ah, kolodan, i fé konmsa, alor. Bin, nou, i fé fonn konmsa, non ? I fé fonn de sik, apré i larg dési. Mé pistash. Mé la pistash, lé la, mé sé bon, pistash avèk kok. Lé pa bon, hein ? Non. Donk la, li lé bon, hein. Donk i fo omoin, parske la, ou la atann prèsk 30 minit, la. Ah oui. 30 minit si in fé de gaz konmsa. Non, parske lo kastrol lé pti. Kastrol lé pti. Parske moin, avèk in gran kastrol la, mi mèt ti gro fé, konmsa, sa pli vit. Hein, dakor, dakor. É la, lo gro fé lé pa bon, li débord, li ariv la, li bril. Ah, dakor. Ouais, li bril la min. Ah, hein. La, la pi tro de grumo dedan, la, sé bon. La, li lé an siro, la, hein. Bin, non, la, ou rotourn an siro parske, ah ouais, donk, la, kèk grumo, hein. De sik. Mé sa, i fonn laba. Sa, i fonn sa laba. Ouais. Ah ouais. Mé i san vréman parèy dovan lizine Boi Rouz, hein. Fo bril de sik, hein. Fo bril de sik, hein. Ouais, ouais. Regard osi koman li lé. La, i fo fé atansion, la, parske lé sho, sa, hein. Ah oui, gard. La, sa la vèrsé, la. Vien gard in kou, la. Sho mèm, la. Ah oui, la, sé vréman lo karamèl, hein. Kosa ou la mèt ladan pou fé konmsa ? De sik. Rienk de sik. Oui. Mé apré, dolo, la pa rien, rienk de sik. I san bon, an plis, hein ? Ouais, i san parèy dovan lizine Boi Rouz, lontan, kan sa bat karé, sa vol de sik, la. Ah, la, na in zoli koulèr, hein. Ah ouais, la, na in zoli koulèr, hein. Dan lo solèy. Dan lo solèy. Ah oui. La, lé zoli. É la ? Mé la, apré, i larg dedan. Oui. Ah ouais. La réaksion shimik lé instantané, hein. Du sik mélanzé avèk du sik, parske lavé déza 4 kilo de sik konmsa la, hein. É la, li bouyonn. La, sa fé lékim, hein. Konm i di, sa sé in roti papay la, ou kroi pa moin. In roti papay, mé ou la invanté sa ? Bin, mé in roti papay, ou pé mèt de sik dedan. Bin, roti papay o sik. Ah, dakor. Voilà. Ok. É la, ou lès ali ankor kui ankor, hein ? Oui. Ah oui, la, li fine bien pran la koulèr déza, hein. Mé par kont, mé la, moin, té, bin, ah, osi, ou tourn pa la tèt, donk. Bin, mi di, mé par kont, hein. Ah, bin, sa, sé in travay, i fo pran lo tan, sa. Hein. Ah oui. Sa lontan nou la di, hein. Ou la vi 1 èr d'émision ésprè rienk pou li ? Non, mé sé vréman, si kèlkin i vé pran son tan pou fé in konfitir, i fo li na lo tan, koi. Ouais, ouais, ouais. Sé pa in trik ou sa fé vap, vap, vit fé, la fini èk sa, hein. Non, non. Fo pran lo tan, lès ali bien mizoté, lès, momon. Hein, dabitid la, hein, tout lé zémision de kuizine dan Plézir Kréol la, nou fé in masalé kabri, in sivé kok, in éspès pla kréol, machin, hein. É apré, i kas lé kui. La, ou la vi, pandan 1 èr d'tan, nou la pran lo tan kas lé kui, hein. Pandan 1 èr d'tan, i fé la kuizine mèm, i fé mèm lo konfitir papay. Roti papay o sik. Ouais. É apré, talèr, ou sa mèt si la tol. Ben, si. Nou atann sa avèk inpasians, nou, hein. Madam Mimosa, ou donn amoin pou mèt si la tol apré ? Ben, nou pran pa fini ankor solèy, hein, parske la, li lé pankor fini, oui. Ay, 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 kèl èr lé ? Ah, momon, 3 èr é dmi. Hein. 3 èr é dmi, la. Eh, la, na solèy ziska 6 èr aswar la. Oui, mé si la poin 6 èr moin lo kar, na ankor solèy. Oui, mé sa, sé in afèr, fo lès séshé bien, donn in gro solèy. Kom solèy kan ariv vèr 11 èr, 10 èr é dmi, 11 èr la. Ah. Sa, sé in bon solèy, i donn, i fé sèsh bien lo papay. Ah bon. Mé la, kom i di amoin la, kroi pa tro. An plis, si la tol la, i komans avoir in ti pé lonb. Ben, va alé rod la, va alé rod solèy. Mé pétèt. Kisa i di sa rod solèy la ? Nou sava rod solèy la, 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 la. Sa Françoise Guimbert, sa. Ah, fé in ti koukou. Ouais, in koukou a ma tant, tantine Zaza, ke tout lo moun i koné, avèk son ti morso, Nou sava rod solèy. É koman i fé ankor ? Nou sava rod solèy la, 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 la. Nou sava rod solèy la, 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 la. Nou sava rod solèy la, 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 la. Shé ki ? Shé Madam Mimosa ? Hein, Madam Mimosa, nou sava rod solèy shé ou la, alor, hein ? Voilà, di rod shé Jean-Claude. Ah bon ? Jean-Claude la. Hein. Bon, ben, alé rod solèy in instan, alor, hein ? Ben, lé bon. Hein, é ou, ben, in rob pou alé rod solèy. In instan. Arèt fatig amoin don. Eh, rob pou alé rod solèy, té. In instan, si la pi solèy, ben, va pran lo papay épi va mèt de koté, épi va atann domin kan nora solèy, i mèt dan solèy. Mi pans ke i fé, dan tan lontan, té fé konmsa, hein. Hein. Té anlèv. Mé bon, domoun i gard anou, i konprandra pa. Hein ? I konprandra pa. Ben, si la pi solèy. Hein. Ben oui. Mé nou alé rod Françoise Guimbert. Ah, nou alé rod ma tant. Ben oui, mé ma tant sa di aou la pa li fé solèy, hein, alor, i sa rod solèy. Ah, i sa rod solèy. Voilà. Mé gard tout réyon de solèy ke laba i pèt partou la, la. Mé sa solèy 4 èr, sa. Sa solèy 4 èr, sa, atann, ma gard avèk in kou la, parske mi oi ali, moin la. Ah ouais. Mi oi ali, moin la. Ou voi ? Mi oi ali, moin la. Ou oi ali, la, hein ? Ah oui, sa solèy 4 èr, sa solèy 4 èr, sa. Non, mon gars, mèm pa rogardé. Gars, mèm pa rogardé. Solèy 4 èr, sa. Alor, sa, sé in bon solèy, sa. Sé in bon solèy. Hein, é la, ou na in bon kou de solèy, ou la, hein ? Voilà. Voilà, mi oi osi, moin la. Ou na la fimé, ou na lo solèy, tout, la. Na tout. Na tout. La total, koi, hein ? Ouais. É, i pran bien, rogard sa. Eh, kosa néna, di amoin, vien laba vitman, mi sa laba vitman. Kosa néna ankor ? Ah, sa sé lo pistash. La lé bon la, alor ? La lé bon. Fine sèk la ? Oui. Ah, tout lo fine alé ? Oui. Vid ali, hein ? Vid ali dan lo pasoir ? Voilà. Ah ouais, ouais, ouais. É la, li lé bouyi, hein ? Voilà. Apré, pou manzé. É la, sa i refroidi in ti pé. Ou pas in ti kou a lo froid la. Mé in ti pé dsi. Pa bokou, parske ou va tir lo sèl. Pa bokou. Va tir de sèl. Ah oui, voilà. Lé bon, alor. Attends, on m'appelle. Oui. Papa, ti fé. Voilà. Bon, mi vid ali ladan. Vid ali ladan. Ou lès refroidi in ti pé. Oui. Parske la, i doi èt sho, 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 hein. Oui, voilà. Sa ti vé manzé, sa ti manz konmsa, hein. Sa ti vé manz sho, i manz sho. Ouais. É sa ti vé manz fré, i manz fré. Voilà. Voilà. Voilà le dessert. Ah, c'est quoi ça ? Pistash bouyi. Pistash bouyi. Pistash kri. Pistash. Mé sa lé salé ? Oui, lé salé. Na de sèl ? Mon Dieu, mé sé pa in désèr si sé lo sèl, non ? Mé sa laba, sé pa, eh, mé koman Jean-Pierre Boyer té di, li ? Sa sé pistash, sa sé kakawèt, sa. Pistash pou zorèy ? Hein. Kakawèt pou, oubien sé lo kontrèr ? Non, lo kontrèr. Sé lo kontrèr. Kakawèt pou zorèy, pistash pou kréol. É koman i shant sa ? Ah, mi koné pi, moin. Ti yèm fé lo zorèy, ton kor lé pa parèy, ton san lé mélanzé, ti koné pi dansé ou shanté, ton shové lé trésé, ton tèt lé bien pégné, toi lé bien makiyé, ton po la pa shanzé. Sa sé Jean-Pierre Boyer, sa. Bon, bin, lé bon, mi koné, mi shant pa parèy ke li, mé bon, mi lé pa in shantèz, hein. Koné koman i lé. Ou yèm la mizik, ou éséy, mé ou shant pa parèy. Lé bon, la. Voilà. Mé lé bien bon, hein. Jean-Pierre, vien shant pou nou. Mé lé bien bon, hein. Lé bien bon. Lé bien bon. Ouais. Mé i paré ke sa lé bon pou maladi lo foi. Ah bon ? Ah. Di, na moun na problèm lo foi, i manz in pé pistash bouyi konmsa, lé tré bon. Non, kri. La di, ouais, pistash kri lé bon pou maladi lo foi. Mé kan li lé bouyi, li lé bon pou koi, mi koné pa. Lé sinp, in, nou suiv Jean-Claude Coindin, nou sava su internet, nou ransègn anou, épi nou koné tout suit kosa nou bon. Mé voilà, égzaktoman konm moin mi fé. Tout à fait. Konm mi koné pa, mi sava su internet. Voilà. In ? Parske su internet, i aprann anou sak lé bon, mé sak lé pa bon osi. Alor, fo fé atansion, fo konèt trié. Néna rienk Johnny Laporte la di ke internet lé pa nèt. Moin, pou moin, internet lé nèt, li. Non, pou ou, lé nèt. In. Bon, lé tèlman nèt ke néna défoi, fo nou fé atansion a dé shoz ke lé pa trè nèt. Ah bon ? Voilà. Ah oui, sé vré ke ma fé arnak amoin yèr. Ou la vi ? Bin oui, parske yèr, mon Mac, donk mon ordinatèr, li di amoin konmsa, mi néna in virus é ke i fo mi télésharz Mac, Mac koman ? Mac Keeper. Mac Keeper. Donk mi télésharz Mac Keeper. Lespès Mac Keeper, li bèz mon 118 euro. Apré, di amoin, fo mi apèl in niméro pou aktivé. Le niméro, pèrsone i réponn pa. É alor, intélizan konm ou lé, ou la pa réfléshi. Bon, bin, la proshèn foi, lé zan néna Mac Keeper la, in, di konmsa la, klik pa dési, in. Ah bin. Lé pa bon ditou. Lé pa bon ditou. Bon. La, kosa sa fé ? La, mi sa dékouvèr. Sa kine ali ? Kine ? I kim. I kim ? Ah bon, kèk shoz i kim, moin. Ah ouais, la, li kim bien, in ? La, i fo bien rant dan lo papay, la. In. Bon. Bin la, in bout tan osi, in ti pé la, in ? Ah, bin oui. Mé ou rann kont, in aprémidi pou fé sa ? Normalman mèm la, si Dani la i vé mèt sa, mèm di osi in zourné, i fo gran matin sa fini fé. Ah bon ? Bin, bon, dan in zourné, bon, mèt sa komision, na bo solèy, in instan fini. Ouais, ouais. Mé la, i gingn pa mèt sa ke sa zordi, in. Ah bon ? Ah non, li va mèt sa domin. Ouais, ouais. In, bin, na mèt domin alor, in. Ouais. Parske la, i gingn pa alor, in. Sa. Donk, bien zafèr ankor, in. Ouais, ouais. É la, ou sa lès ali ankor kui ankor la ? Bin, fo lès ali kui in pé, parske lo siro la ankor bien fé zafèr, in. Ah ouais, ah ouais. Ou fé konmsa, i fo lo siro i kour pi, ouais. Kan lo siro i kour pi, la, lé bon, in ? Ouais. Ah ouais. Bon, bin, nou atann ankor in pé alor, in. Lé bon. Mi mèt pi d'fé osi, moin, sa lé bon, in. Ti fé la asé la ? Ah oui, la asé la. In ? Si mi mèt plis, ou va brilé. É sa, sé parèy, in morso la viann koshon, kan ou vé fé kui la, fo mèt ti fé. Voilà. La, sa i kui bien, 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 pran son tan. Bin oui, o débi, ma mèt gro fé dsou, mé la, i fo pi, la. Sinon, sé zéli, in. Ah bin. In ? Lé bon. Lo konflor la fini ? Ah oui, la fini bien shanzé, in. Ah oui, in bon koulèr karamèl. É donk la, li lé fini la, in ? Oui. La ou anlèv su d'fé. Oui. Mèt atèr la. Voilà. San bon, in ? Alor, la, out konfitir papay la fini, alor ? Oui. Oui. Lo konfitir papay la fini, bin la, mi atann ti, Mé la, lé 5 èr, la pi solèy, la ? Non. La, i gingn pi mèt, la, parske, lo solèy i shof pi parèy. Bin, i fo in bon zourné solèy, inn, dé zour mèm. Ah. Pou bien sèk lo sik su lo papay. Sinon, nou pé manzé konmsa. Oui, ou pé manzé konmsa, lès dan lo siro. Ah, ah. Ou tir, ou koup par morso, ou manz. Ouais. Mé si ou vé mèt dan lo solèy, ou pé mèt demin osi. Mé si in fèy fig, ouais, fo in ti pé d'sik dési, ou lès lo solèy, apré li rédi. Bien séshé o solèy. Voilà, li rédi bien, épi la, ou gingn mèt dan in boit, voilà, san mèt dan frizidèr. Voilà. É la, mi di, sé pou sa, ma la di, fé stèk papay. Non, bin la, ou pé fé stèk, parske la pa d'sèl dedan, non, non, lé ko sik. Stèk papay o sik. Voilà. Voilà. Ok. Bin, lé bon, alor. Bin, mi èspèr ke sa sra bon. Ok. Ouais. Bin, mèrsi bien. Mèrsi. Pétèt ke, bin, tout Kanal Austral. Bin, pétèt ke tout demoun va rogardé, bin, sra kontan voir, bin, koman Madam Mimosa i fé son konfitir papay. É lé vré, nou la romarké, i fo vréman, vréman, vréman pran lo tan. Vréman lo tan. Oui. Ah oui, sa i fé pa avèk la vitès, in. I fé pa avèk la vitès. Ok, bin, lé bon, alor. Alé, mèrsi. Ah, la, lé zoli, la koulèr lé zoli, oh la la. Bin, lé vré, si nou lès sèk la, sa i vien vréman konm in stèk, in, bien roz. Konfitir papay Madam Mimosa. Stèk papay Madam Mimosa. Ah oui. Mi kas in ti morso konmsa, in. Lé difisil koup in ti morso konmsa, in. Bon, mé mi pik dedan, apré mi pran in ti morso. Bon, mi signal a tout le moun ki rogard anou ke le konfitir de papay avèk 6 kilo de sik dedan, lé a konsomé avèk modérasion. Ah oui. Oui, parske sinon, sa la, Atansion diabèt. Parske kan diabèt i mont la, mon noir, ébin, bann pikir insulin la, i éksplozé la kantité insulin i fodré la. É kom La Rényon, sé in péi propis o diabèt, sé normal, parske nou tout i èm papay o sik, stèk papay, konfitir papay. É lé bon, alé, gout ali, di ali, sé, di anou sé bon. Dakor, lé bon. Té gayar. Ah. Si ou mété pa la télé, mi té zir in kou. Ah bon ? Mé bon gou fé d'boi ? Bin. Erèzman mi mèt la télé, in. Bon, mintnan, fo nou atann, in, nou atann domin, kan nora in bon solèy, nou va voir si madam Mimosa na lo tan, rod in fèy banane oubien nou koné pa koi, nou mèt dési pou fé séshé in pé. Néna défoi la. Vo myé manz in afèr konmsa ke gingn in klak dan la figir. Ah bon ? Ah, té. In bon klak osi, in révèy osi, in ? Bon klak lé bon osi, mé tanzantan, in ti kozman kouyon tanzantan lé bon osi, mé manz in papay o myèl. Papay o sik. Pa o myèl, o sik. Fé pa madam Mimosa la. Ah. Pa kouyon, in ? Ah. Oté ! Bon, nou di mèrsi madam Mimosa. Bin oui. Domaz, nou la pa gingn mèt ali o solèy pou sèk, mé tout fason, mèm si zot i pa nou, nou va mèt ali o solèy. Oui, nou éséy trapé. Épi nou mont azot la proshèn foi. Voilà. Lé bon ? Ok. Bin, nou artrouv. Ok. Alé, nou lété dan lémisyon Plaisir Créole sur Kanal Austral, sur Piment TV, dan tout la zone océan Indien, bien entendu. É Plaisir Créole, sé sa zot i èm sur Kanal Austral, in. Du vré, rienk du vré. Sa, bien sir, zot, sé du vré, in. Alé, nou artrouv. Bon, la nou lé le landmin, madam Mimosa i sa prépar in plato pou li mèt tout suit son pé konfitir transh papay dési, oubien son roti transh papay. Nou va voir talèr koman nou sa di sa ankor. É la, li sa razout in ti pé de sik dési. Épi, bin, nou sa voir tout suit kan li sa mèt sa dan solèy. É la, ou fann in ti pé de sik dési. Bin, pou avoir de sik, néna de sik ladan, in. Sé konmsi nou pou manz in kari de sik, koi. Non, ou manz pa kari de sik, ou la, ou sa pa manz tou lé zour konm dé ri, in, konm manzé. Sa. É ou vann sa ? Non. Vann pa. Non. Donk, ou fé pou le plézir, pou marmay. Pou marmay, oui. Fé plézir la boush tanzantan. Oui. É i donn in pé voizin osi, non ? Parske rogard in pé la kantité néna. Ah, le solèy, le tan la pou kouvèr la, in, solèy. Mi sé pa si nou sa gingn in bon solèy ankor zordi, in. La ou sa mèt sèk la. Ah, ou mont pa si la tol alor ? Non. Ah bon ? Parske lé tro o é konm ou lé pa la pou véyé, in. Bin oui, mi lé pa la pou véyé. Donk la, ou mèt la dsi. É la dsi, in instan, konmsa, solèy. Mi gingn véyé. La, ou gingn véyé si tansion lo moush i poz dési. Voilà. É la, ou lès ali tout la zourné ? Oui. Tout la zourné konmsa. Ou tourn ali tanzantan pétèt, non ? Non, li sèk, in. Li sèk konmsa ? Li sèk, li bien, bien, bien rèd avèk le solèy. Mé solman, i fo solèy lé bon, parske atèr la, kan i ariv dan lèr 11h30, midi la. Oui. Ah, moin la sa gingné, in. Ah oui, la solèy lé plin atèr la. Bin, lé bon alor. Bin voilà, le roti konfitir papay, transh papay de madam Mimosa. Voilà, konmsa, lé pré. Bien solèy. Ah oui, sé bien solèy, li briy bien, in. Ouais. Talèr, ouais, solèy, solèy. Bin, lé bon, bin, mèrsi bien. De rien. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.